Vamos. Buenas noches para todos. Llegó Sonido de la Costa en vivo. Para toda la familia que mira desde casa. Para toda la gente de Uruguay en vivo. Con las manitos bien arriba hacemos palmas. Y hacemos palmas. Sigue la banda. Sigue la banda. Presentando Por qué con él. Con mi amigo Gaby el Guachón. Que anda por Argentina. Dice y suena así. ¿Por qué con él? ¿Por qué con él? Sigue. ¿Por qué con él? ¿Por qué con él? ¿Por qué con él? Mi amigo Mauri toca la batería y revienta esta noche. ¡Vamos, Mauri! Y palmas arriba, bien arriba, las manitos bien arriba, hacemos palmas. Lo cantamos en casa. Sonido de la Costa en vivo, suena y dice... Esa acostada en el sofá y lo extrañaré. A ver... No la saco de mi cabeza. No sé por qué. ¿Cómo? No sé por qué. Cuando ya comienza a pensar la almohada, la deseo otra vez. Quiero preguntarte una cosa, quiero que me contestes. Así, mirá. ¿Por qué con él? Ey, ¿por qué con él? Ahora sí, vamos. Con las manitos bien arriba. ¿Por qué con él? ¿Por qué con él? ¿Por qué con él? Es con él. Vamos y las palmas arriba. Sigue, sigue. En vivo, Sonido de la Costa. Para toda la familia, los chicos, las chicas. Para toda la gente del canal, la producción. Muchísimas gracias por la invitación. Para mi amigo Fido, el mejor sonidista, Dice... Esa acostada en el sofá lo extrañaré. A ver, no la saco de mi cabeza. No sé por qué. No sé por qué. Cuando ya comienza a pensar la almohada, la deseo otra vez. Quiero preguntarte una cosa, quiero que me contestes. Dice, ¿por qué con él? ¿Por qué con él? A ver, ¿por qué con él? ¡Ey! Con las manitos bien arriba. ¿Por qué con él? ¿Por qué con él? ¿Por qué con él? Tú estás con él. Y sigue la banda. Sigue la banda. Sigue, sigue. Y lo bailás con el Guachón. Porque el sonido es de la Costa y de Alfredo. ¡Vamos! Para mi amigo Alfredo por ahí también. Seguimos una vez más. Dice... con él. Bueno.